na·simangko rimchaksoamo da·salni blog video-na. Da·sal de anga na·simangna Dhubri to Phulbari bridge-ko mesokatna gita am·enga. Ian foundation a·bachengajok Phulbari Forest Office-oni Bangsidewa Maibaoni mo. Indakena jean da·o anga ga·chakenga, iarangde bisongni temporary gari bostu salna rama tarigipa mo. Indakena an·de an·tam angengjok. Ia salrang gitchak angengaha. Da·salni maibade ian na·songna kan·dike dolong maibako Dhubri to Phulbari dolong mo. Ramano mesokatna anga jotton ka·gen. Chede masuk juga bos indak matong. Yes, chela. Coba skango ai, jako salbana bisongni tarichenggipa. Matchotani ja·mano iako agatani ja·mande gipinkoba ki·e ra·baijok. Angni agangipa dolong, ian sil gari ba jokode chakna dongna miga. Guru galgal daka, ia machine, ia ka·ma gita anga i·anggenok. Ru·a indaklichana. Na·songna mesokatna, ia. Basakobade nini napna on·ja kam ka·ongode. Ian Jinjiram. Ian. Ia Jiningming dolong. Ia ichabak ian Bangsidewa. Ia Phulbari thana, ia sal dingding. Ian Dhubri chana. Phulbari na·songna knek. Ian ia paksade, ian arsade Assam. Ia nokni gitchakpade Meghalaya. Meghalaya. Current post-ni paksa gitade Assam. Na·simang video-ko namnikgenchimode like ka·na gita gualnabe. Nina video-kode, da·alni video-kode inon matchotataigenok. Na·simangni chu·gimik video-ko nina sel bijokmo.